Bagi dunsanak ambo kasadonyo yang suko jo video ko, tolong di-like, di-komen, di-subscribe. Tarimo kasih. Tapi sungguah pun amak tasabuik namo taimbau gala, sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Umumnyo sagalo undangan kami yang hadir pado malam kini. Nan di tanai lantai, nan disungkuik atok batin di ateh rumah nangko. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado lah tumbuah sarupo iko kini. Satiok tando ado manunjuakkan. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah, manatiang ka minum kopi sarato jo aianyo tadi ka tangah lah ka muko lah tibo di hadapan kito nan basamo. Baa ruponyo pintak jo pinto nan di ambo ateh namo silang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Langan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum, kandak buliah pintak balaku, tabilang sampai dulu, Mak.